Bila ada cedera di dada, dibiarkan itu bisa lama-lama berbahaya ya, mengganggu pernapasan dan juga gerakan-gerakan yang tidak kita sadari bisa mengganggu dan membuat cedera dada. Misalnya waktu mengepel ya, begini, harusnya mengepel begini ya. Nah, begini cara mengatasi cedera di dada. Taruh di sini di dada, tulang dada ya, di sini ada jendol kan pas. Nah, kan. Putar arah ke bawah, putar arah ke atas, ganti. Putar arah ke bawah, ganti. Putar arah ke atas, ganti. Terus sampai merasa tubuh hangat ya. Nah, udah dari sini ditarik. Nah, udah dari sini tarik. Dua kali sehari ya. Nah, terus taruh di sini. Ini ada tulang persambungan lengan ke badannya di sini. Taruh satu jari di situ dan satu lagi di tulang persambungan di bagian belakang. Nah, ini ditekan-tekan aja, pelan aja. Kalau terasa sakit dan terasa seperti disambar api ya, atau terasa seperti dicubit. Nah, kalau